social media news ni bising tui ang phaimani karon angkha ang ta jorakri news nainani phiaba mia lela phru kaisa news nukha abo kok phirok yawi tong Somalia gibon bageno ang kisa sa just short message renam sungo chini tipraha ganangai jara politics thungnai rok baksa kasam politics thungnai rok ano sinuo phiaba katal politics thungnai rok ni hapar hungke sini nai kerei ano o video ni bising tei sabo sini ano comment ke sadi okay hingke jara sini abo sini di okay hingke abono ang tini especially sana musungmani ke ahai tong Somalia kok phirok yawi hingke ang to khoroksa TWF ni central member bubagrani warrior juk agi rogo norok ano prai no nugu hingke ang central committee o phaimani yakulo jeng mane nangkukmani thayo chung tongo okay kri hni ta wansukdi nugui tongo tai semani tongo connection choli tongo jeng jotobai hingke bonbageno ang especially sanamusungo jara ani o video ni bisingtei jara nugui tongnai rok jara bubagrani mungoi politics thungnai rok please norok politics ta thungdi nung tomungno politics thungna musungkai nini talent bai nini kaham wansukma bai nung thungdi because tabuk kebangma intelligent kebangma cerai rok tabuk beskang agugi tongo borok kaham ke saimano borok bumtike politics thung bumtike mane himui tong abon bai no husiar norok bubagrani mungui politics thungnan sakang ebakai bini mungui khunan sakang norok husiarang di ebakai sisadi tamnin male thinang rok tabuk beleino agugjak chini kebangma tiprahani youth rok nai tongo sabo bumtei sa tai bumtei body language bini tongmung chamung bini kok samani bini background jotono saiman tong abon beno mane angkhei asik amtei rok no ignore khayo do haifono ma sasinai khoroksa chini bukuk rada mala nung tomungno bubagra bai malainya musung khangke nung bini rasbario nung phai malai manu hingke te palace phai malai manu kaham krung khlai hingke nung mana tam chanai tipra mothano nung tomungno mane tipra mothana chajagi hangke nung aro thana kokya nung monjo kawui mukhang phunugui je bubagrani jacket je bono lukurok hamjakma bisingtei bono chumrekha nung a jacket no chumgla khamu nung yakung khulumoi bono no chumrekhamu hingke bonbage no kaham ka wansukdi abo kuthuk ke wansukdi kubui hamjaknai borok naile bo sring ke tongnai nogo nahari simi tongnai bubagra no support khai tongnai bo jekunu borok bai phono sakni borok bai phono lasimung manchung phiaba bo soi tongnai bo aboni tui kunu bokhat gela khamu hingke tamni hinmale bubagra no kubui hamjakma bagai hingke tini abon baina ani o video rok no o news rok no nugui ani bokhawo question mark kotorma phayu tomung no nung kubui politics thungnai borok hingke abo hai khlai nung mane yang waisa kok sagla khamu nang nungya kok sagla khamu nung hilikma ke wansugui nini thinang nini busarok ni bagai te ani nini busarok ni bagai nini ani sukrok ni bagai bobi shot ni bagai wansugui tini nung kaham khai mane nini politics nung siring ke thungkamu hingke nung
tamni bagai nung abo haiklai bubagrani mungoi politics thungna nangba ang je nuhur mani hingke to nung bubagrani mungoi mung nawoi nung politics thungna musungu tarmane nung bubagrano bukhabai hamjagya aro no sijagai tongo hingke bon bagai no lukurok norok mane tomung na ani o kokno chajagya hingke ano nakardi tamni male ang tamni bagai o kok sapai kaba ang bo o tiprahani mane buma henjak manu busa henjak manu hik henjak manu friend henjak manu bon bagai no ang tini bobishot ni bagai cinta nangai no ang tini o kok no ma sapai kya engke norok bahai nangjaka ani o kok no norok suggestion redi ano ang bo sana kok da na sana kok ya o kok rok hingke norok kaham ke wansuk di jara bubagra ni mungoi politics thungnai rok ni bagai o kok okay hingke tamni male kabangma nuhurnai tongo mane tam chanai kabangma no nai tongo jora krui haipuno ang tini ma sapaika jora krui kisa phono jora krui tamke nangkuk man jora hingke ma sanai hingke asung no kok jotono hambai Thank you for watching this.